Judamoni Debbarma mungwi khoroksa chakra bata tei rekani rang naina thangtani Khowai Champahor thanani OC Udayan Debbarma bai bujakna nangkha hinwi koksilchamung tisakha bwsajla Manoj Debbarma. Judamoni Debbarma mungwi khoroksa chakra bata tei regani rang nana thangtani Khowai Champahawar thanani OC Udayan Debbarma bai bujakna nangkha hinwi koksilchamung bwsajla Manoj Debbarmani. Patimani kok yaphang wngkha, thangnai April 7 ni salmari srang salo Khowai Tulasikor RD block amchaini kwbangma borokrokno bata tei regani rang naharna thangkha. Koktwma manmani mangpilio nukjakha, Khowai Tulasikor RD block o rang naharnai thangnairokni bising social distance hwnma mungsa kwrwikha. Agi rogobo Khowai Tulasikor RD block o rang naharnairokno social distance narwkmani kwrwi nukjakha tei baksa ba lengwi rogobo thangmani nukjakha. Aswk simiya salsa bono joto kamini borokrokno rang rwnani sal chongwi rwma bai o salo borok kwbang wngthani social distance narwkmani nukjakliya. 7 ni salmari salo Khowai Tulasikor RD block o rega tei batani rang naphanairokno social distance nangnani kok sajakha, phiya borok kok khwnaliya. Aro barjao tongo Khowai Champahawar PS ni OC Udayan Debbarma. Rang naphana phainairok kok khwnaya tei social distance narwkma kwrwi wngmano twiwi duty o tongnai police constable tamo sakha, nai naidi chini mangpilio. আপনার নাম কি? হ্যাঁ? Rifleman number কত? 09130949841. Duty কি আপনার? আপনার নাম কি? নাম কি? হ্যাঁ, কনস্টেবল নাম্বার কত? 12390। আপনার কি ডিউটি দেওয়া হয়েছে? এখন মাত্র আমি আগে ঢুকছি। আপনার কি ডিউটি দেওয়া হয়েছিল? ওটা আমি ব্যাংকের ডিউটি। ব্যাংকে কি করার ডিউটি? ওইটা আমি বলেন। কি ডিউটিতে পাঠানো হয়েছে আপনারে? এখন সরাসরি আমি মাত্র বাইরে ঢুকছে। এদের ভিতরে ঢুকাইতে না, আমার কোনো দরকার না। কি ডিউটি এটা জিজ্ঞেস করছি, কি ডিউটি পাঠানো হয়েছে আপনারে? বলেন। এখানে একজনও লাইন আসেনি? লাইনে আছে তো। কই? ডিস্টেন্স মেইনটেইন হইছে নি? 1 মিটার ডিস্টেন্স হইব নি? 1 মিটার হইব? নাম কি? তোমার নাম কি? কিতা? Kilonga Debbarma sir. Constable number কত? 12503। হ্যাঁ? 12503। কি ডিউটি ডিটেইল করেছিল তোমারে? ডিস্টেন্স আছে নি, মেইনটেইন আছে নি, 1 মিটার ডিস্টেন্স? তো কথা শুনে না। কথা শুনে না মানে কে কথা শুনে না? বারবার বারবার কইতেছি, কথা শুনে না স্যার। কথা শুনে না, জানাইছে নি থানাতে তোমরা একবারও? না স্যার। কেন? ডিস্টেন্স আছে নি, মেইনটেইন আছে নি, 1 মিটার ডিস্টেন্স? তো কথা শুনে না। কথা শুনে না মানে কে কথা শুনে না? বারবার বারবার কইতেছি, কথা শুনে না স্যার। কথা শুনে না, জানাইছে নি থানাতে তোমরা একবারও? না স্যার। কেন? O salo Khowai Tulasikor RD block bai khopjak Sikari Kami Ponchayat Puran Melka Barini Judamoni Debbarma bata tei regani rang nahana thangtani o OC Udayan Debbarma bai bujakha hwnwi tabuk koksilchamung kasai tongo. O kok bwswk kubui abo patima thaio tongnairokno sisinai. Phiya latha harwi da bujakha eba social distance narwkna thangtani latha hartani da sago nangkha kubui siya phano tabuk Judamoni Debbarma Khowai sak hai nogo kwlaijak abole kubui patimano tei bwsajla Manoj Debbarma tei Judamoni Debbarma tamo sakha khwnai naidi. Ya. Borok bata namani thangmani, oi line bwsai tongmani, aswk bwsai tongmani, ani aswk takai bukha ta, amtwi thang aswk tongmani ta, oro, oro, oro bumo, oro bukha swkang, ulo khai ang sai manya borok, ulo khai mo, sasai tlangwi twi ya ri, twi si ang sisa. Ang bini bwsla. Ang belai no dukhu nango, mane mo hai borok, boyoskor borok rokno bumani belai no chaya, chaya phano. Phiya ba bunani niyom tongo yathego, naidi kaisa, kaisa borok rok, aini borok rok, bolong borok no se yathego kongnani se niyom. Bokhorogo khakla bo kongnani niyom bo kwrwi. Tini borok police prosason ain twi tongnai rok bahai khe borok bura rokno bahai khe phaiwi bokhorogo buwi khiklaiwi rikha. Miyao bujakmani gotna khe miyao. Hingke tini phungo ang thangkha, thangba bini sori kwlwijago, bokhorok mihimjago. Hingke miya doctor twi maliya, o lockdown ni beparo gari gurani belai somosya. Ni bagwi twi maliya. Doctor khai aro je nairimani bisingo je doctor sao, "Madam, nwng moto bulaimani bepar, hwnkhe bokhorok rokni bepar, nwng mo GB rogo twlangwi bokhorok rokni nairima hwnkhe belai no chanai," hinwi sao. Hwnkhe phiyaba abo borok samani kaham kokno, hwnkhe twlangnani bisingo phano ani rang puisani bagwi bo problem tongo, ang abo bagwi twlang maya. Hwnkhe bini thanani borok da saimaya mangnwi rohorkha, ano thanao himdi himdi hinwi sobaikha, ang thaya. Hwnkhe ang tei thaisa kok kwchangna muchungo, mo hai khe chini borok borok je ain sara, lur sara khe je bulaimani, mane oborok belai chaya, morokno ang belai ninda khaio. Bo khaito bukhuk baithang bai OC je bunai o kunu saya ko tinsuk jora. Hwnkhe tei kubun borok yaktwi sario, "No bo ta salai di, omok somok, omtwi omtwi case tes ta di," hinwi aktwi rok hinwi sao. Ang tini je ani babuno oinai babe bukha, ang je bunani mungwi ang subichar naio, hwnkhe ani koimung aswkno ang bini mungwi ang bichar naio. 77 umorni chakra Judamoni Debbarma kubui kubui da bujakha tei OC Udayan Debbarma soi soi da buma tong, abo soi soi kubui mangpili chini thani kwrwi. Phiya bujakmungni kok bai tei o salni mangpilio social distance kwrwi nugwi kubui kok tamo romwi maya khun tabukbo.